Udokumentowana historia zamku w Trzebieszowicach sięga XV wieku. Pierwotna siedziba rycerska, wzniesiona na skalistym brzegu rzeki Białej Lądeckiej, była budowlą kamienno-drewnianą o charakterze obronnym. Do naszych czasów z tamtej budowli przetrwały fragmenty kamiennych ścian w piwnicach. Już w XVI wieku na ruinach siedziby rycerskiej zaczęto wznosić renesansowy dwór z wewnętrznym dziedzińcem. Dwór budowano etapami w latach 1550-1625, ale zasadniczy zrąb budynku ukończono w roku 1613. Dwór należący wraz z wszystkimi majątkami trzebieszowickimi do rodu von Reichenbachów nazwano Steinhof, co można przetłumaczyć jako kamienny dwór lub zamek na skalę. Drugim rodem, który niezwykle mocno wpisał się w historię zamku na skalę, byli mieszkający dotychczas w jednym z irlandzkich zamków, a posiadający francuskie korzenie Walisowie, którzy rezydencję w Trzebieszowicach nabyli pod koniec XVII wieku i niemal natychmiast przystąpili do jej przebudowy. Modernizację starego, renesansowego dworu rozpoczęto najprawdopodobniej jeszcze na polecenie zmarłego w 1689 roku Georga Oliwiera barona von Wallis. Zmieniono wówczas wygląd rezydencji od strony rzeki, od południa i głównej wiejskiej drogi. W efekcie przebudowy powstał nowy człon zamku ze stajniami i dwupiętrową oranżerią na piętrze, a także nowa wieża. Tworzenie wspaniałych osi widokowych na park, rzekę, wieś i okoliczne wzniesienia było jednym z głównych motorów ostatniej wielkiej przebudowy zamku na skalę w latach 1903-1905. Zleciła ją mająca francuskie pochodzenie hrabiowska rodzina Chamart-Harbouval, która przejęła dobra po Schlabrendorfach. Zamkowy park należy do najciekawszych tego typu założeń na terenie Śląska. Znajduje się tutaj wiele pomnikowych okazów drzew i krzewów, wśród których nie brakuje 20-metrowych cyprysików japońskich, liczących po prawie 200 lat świerków syberyjskich oraz równie wiekowych klonów i jaworów. Zobaczyć można tutaj gigantyczne i bardzo stare sosny wejmuty, trudny w hodowli cyprysik błotny, czarną sosnę, japoński miłożąb oraz rzadkie odmiany daglezji.